Ыр кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗвел. Пирӗн патра хӑнара паян Иванов ячӗллӗ академи драма театрӗн артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Сергеев. Николай Васильевич, ыр кун пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тӳрех телекуравҫӑсем валли хатӗрлесе килнӗ ыйтупа паллаштартӑр хашшин. Эпир пирӗн килнӗ ӑру 1983 ҫулта Щепкин ячӗллӗ театр институтне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ыйтӑвӗ ҫавӑн пек. Театра килнӗ хыҫҫӑн, академи театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн Николай Сергеевӑн ман те мӗнле пӗрремӗш сӑнар пулнӑ? Чи малтанхи сӑнар. Чи малтанхи сӑнар. Ыйтӑвӗ ҫавӑн пек. Тата режиссерӗ кам пулнӑ? Пирӗн театра юратакансем плеҫҫех пуль, анчах кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитейӗ-ши? Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Калаҫу вӗҫленичченех 57 29 56. Халӗ Николай пире парнепе паллаштарать. Кам тӗрӗс хурав парать, ҫавсене ак ҫакӑн пек йыхрав хучӗ кӗтет. Ик ҫын валли? Икӗ ҫын валли. Икӗ ҫын та пулма пултараҫҫӗ. Ыран мар тепӗр кун. Ыран мар тепӗр кун. Ыран мар тепӗр кун мӗнле спектакль пулать унта? Ыран мар тепӗр кун, тӑваттӑмӗш февральте манӑн юбилей каҫӗ пулать. Ҫавӑнта, ну ӗнтӗ, спектакль те пулать. Спектакль Арсений Тарасов ҫырнӑ «Юратӑва ҫул парӑр» ятлӑ спектакль пулать. Питӗ интереслӗ спектакль. Хамӑра та килӗшет вылякансене, хамӑра килӗшет пулсан куракана та килӗшмелле. Камит. Камит. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак йыхрав хутне ҫӗнсе илме тӑрӑшӑр. Кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитет пирӗн пата, тӗрӗс хуравпа, ҫавӑ тивӗҫӗ те ҫак парнене. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эсир паянхи хӑнана хӑвӑр та шӑнкӑравласа ҫитсе ыйту пама пултаратӑр. Николай, сире эпӗ мӗн чухлӗ пӗлетӗп, пӗлмесессӗн ӗнтӗ ӑҫта ӗҫленине шутламан пулӑттӑм ҫак ҫын артист тесе. Колхоз председателӗ тесе шутланӑ. Ӑҫтан пӗлтӗр? А пурте ҫавӑн пек калаҫ. Чӑнах-и? Кино, кино ӳкерекенсем калаҫ, режиссерсем. Вот типаж, ку колхоз председателӗ тес. Вот шухӑшлӑ вӑл яланах философ пек. Халь юрать-ха пирӗн умра кулса ларать. Ах, кунти вара. Ахаль чухне вӑл яланах тарӑн шухӑшлӑ, сахал калаҫать. Мӗнле суйласа илнӗ эппин ҫак профессие? Мӗнле артиста каяс тенӗ Шупашкартан инҫетри-инҫетри ялта ҫуралса ӳснӗ чӑваш ачи? Сахал калаҫать тенӗрен кукамай пӗрлешнӗ хыҫҫӑн, ман мӑшӑрпа пӗрлешнӗ хыҫҫӑн кукамай калатчӗ, кӗрӳ, эс шурӑна эс ҫавӑрман пуль, вӑл хӑй сана ҫавӑрнӑ пуль. Ох, кӗрӳ, тетчӗ, питрен аллисем хытӑччӗ, ватӑ ват ҫын ӗнтӗ ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫленӗ те. Ыйтӑвӗ мӗнлеччӗ-ха? Вот мӗнле суйласа илес тенӗ артист ӑҫтан вӑл шалта ҫав арҫын ачан чунӗнче ҫуралнӑ-ха артист пулас ӗмӗт? Шкулта вӗреннӗ чухне Темле ҫав япала вӑл таҫтан ахальтен мар пулин те вӑл шалта ларакан япала тухрӗ. Юрлас килетчӗ, ташлас килетчӗ. Каярахпа аслӑрах классенче драма кружокне йӗркелесе янӑччӗ. Вара артист пуласах тесе шутланӑ. Артист пулатӑпах тесе шутланӑ, пуласах кӑна мар, пулатӑпах тесе. Хӑть темелле пулсассӑн та артист пулатӑп тесе шутланӑ. Пӗрре те иккӗленмен. Ну, малтан ӗнтӗ драма артисчӗ пулатӑп тесе шутламан, юрӑҫ пулатӑп тесе шутланӑ. А каярахпа шкул пӗтернӗ вӑхӑтра шӑпах Ман телее. Ман телее. 78-мӗш ҫулта хаҫатра Пӗлтерӳ. Пӗлтерӳ тухрӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсене чӑваш театрӗ валли Мускава вӗренме кайма йыхравлаҫҫӗ. Ак телей. Ак телей. Вӗренме кӗреймест тесе пӗртте иккӗленмен. Вӗренме кӗнӗ, вӗренсе пӗтернӗ. Халь театрта 40 ҫула яхӑн ӗҫлетпӗр. Шурӑпа, шур пирки ас илтӗмӗр. Шурӑ ӗнтӗ вӑл пӗтӗм пурте пӗлмеҫҫӗ пуль телеграфҫӑсем. Александра Зайцева, унӑн мӑшӑрӗ, вӗреннӗ чухнех тупнӑ пуль-ха эс хӑвӑн тепӗр телейне. Вӗреннӗ чухне, вӗреннӗ чухнех сиксе ӳксе туй турӑмӑр. Иккӗмӗш курсра, виҫҫӗмӗш курсра хӑш-пӗр сӑн ӳкерчӗкӗсем туй. Вӑл та Шӑмӑршӑ районӗнченех? Вӑл та Шӑмӑршӑ районӗнченех. Мускавра паллашнӑ ӗнтӗ пулса тухать-и-ха? Ентешпе? Вӗренме кӗнӗ чухне паллашнӑ ӗнтӗ. Ун чухне паллашнӑ кӑна. Ну, пӗлнӗ ӗнтӗ ҫынна. Каярахпа пурӑна киле Мускавра вӗреннӗ чухне пӗрлешнӗ. Вара? Вӑл та Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки. Театрта пӗрле Ӗмӗр тӑршшӗпе? 40 ҫула яхӑн пӗрле Пӗр сцена Ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле пурӑнатпӑр 41-мӗш ҫул. Ун чухлӗ ҫынсем пурӑнмасть. Ну, тӳрех каласа хӑвар-ха, вара вӑл мӑшӑрпа пӗр ҫӗрте ӗҫлесси ӗмӗр тӑршшӗпе, килте те пӗрле, ӗҫре те пӗрле. Вӑл мӗнлерех-ши? Мӗнле ӑнланмалла-ши ӑна пирӗн телеграфҫӑсен? Ӑна ҫак ыйтӑва пурте параҫҫӗ. Пӗлес килет-ҫке-ха. Театрта ӗҫлетӗр, мӗнле-ха тет. Килте те пӗрле кунӗ-ҫӗрӗн театрта вӗт-ха уйрӑмах пурнӑҫӑн пысӑк пайӗ иртет. Килтинчен те нумайтарах вӑхӑт иртет театрта. Пӗр ҫын пулса кайӑн кунта. Пӗр ҫын пулса каян ӗнтӗ темле хурав памалла. Хам лайӑх, упӑшки лайӑх, ҫавӑнпа лайӑх пурӑнатпӑр. Шурӑ мӗн калӗ-ха хӑйӗнчен Шурӑ мӗн калӗ? Ӑна та чӗнӗпӗр-ха, унта ҫавра ҫулӗ ҫывхарать. Сӑмах май, каларӑмӑр ӗнтӗ, йыхрав хучӗ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ. Ҫавра ҫулпа. Пирӗн Николай Васильевич 60 ҫул тултарать-ҫке-ха. Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче куракансемпе пӗрле паллӑ тӑвать ҫакна. Манса ан кайӑр, пырса курма тӑрӑшӑр Чӑваш патшалӑх академи драма театрне. Телефон пур пирӗн, режиссер систерет, телекуравҫӑ шӑнкӑравласа ҫитрӗ тет. Тен, тӗрӗс хурав. Алло, итлетпӗр сире? Тӗрӗс хурав парса пӑхасшӑн. Тӗрӗсех-ши? А вот пӗлместпӗр ҫав. Каласа пӑхӑр-ха. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире те. Сентиер ролӗ мар-ши Айтарта? Ырӑ кун пултӑр. Сентиер мар. Сентиере каярах. Каярах. 90-мӗш ҫулсенче. Апла пулсан Чапай, может, тесе каласа пӑхма пулать. Кам? Чап, Чаппа, Неаполь, миллион, город миллионеров. Чаппа, Чаппа вӑл мӗн? Диплом спектаклӗсенчен Неаполь миллионерсен хули ятлӑ диплом спектаклӗ пурччӗ пирӗн. Ҫавӑнта Чап рольне вылянӑччӗ. Вӑл диплом Вӑл диплом спектаклӗ. Вӑл кунта Шупашкара килсен тунӑ сӑнар мар. Шел, шел, шел. Эсир театра ҫӳреме юрататӑр пуль-ха питӗ? Пӗлетӗр. Юрататпӑр та. Вот апла пулсан ӗнтӗ Степан темелле пуль ялта драмӑра. Вот эсир вылякан рольсене йӑлтах пӗлеҫҫӗ пек туйӑнать. Вара пӗлес, пӗлес. Шел пулин те Степан та мар ҫапла-и? Степан мар, Степан мар, вӑл каярах. Вӑл каярах. Вот ыйтӑвӗ мӗнлерехчӗ-ха? 83-мӗш ҫулта Иванов ячӗллӗ академи драма театрне вӗренсе персе килнӗ. Театра килсессӗн Ксерин умӑрта ларакан Николай Сергеев мӗнле пӗрремӗш сӑнар калӑпланӑ. Тата режиссерӗ кам? Вот халь ӗнтӗ кун хыҫҫӑн тӗрӗс хурав ҫитмелле пекех туйӑнать ӗнтӗ. Кӗтетпӗр ҫапла вӗт. Халь ӗнтӗ Александра Зайцева пирки, мӑшӑрӗ пирки калаҫса карӑмӑр та паҫӑр кукамӑшӗ пирки асӑнса хӑвартӑмӑр. Кукамӑшӗ калани вара мӗнле-ха, тӗрӗс, тӗрӗсси мӗнле? Хӑшӗ ҫавӑрса илчӗ пулать-ха ӗнтӗ? Ну ӗнтӗ ку ун чухне ҫамрӑк пулнӑ. Ҫамрӑк пулнӑ кӑштах. Ну ӗнтӗ вӑл ҫиелтен пӑхма кӑна ҫапла пуль туйӑнать пулха ӗнтӗ. Марина та калать, питӗ шухӑшлӑ колхоз председателӗ пек курӑнать тесе. Пурнӑҫра пачах та апла мар-ха ӗнтӗ. Кирлӗ чухне ҫивӗч те, кирлӗ чухне шӳтлеме те юрататпӑр. Шурӑна тӳрех асӑрханӑ ӗнтӗ. Шуррине хам асӑрханӑ. Шурине хам асӑрханӑ. Вот ҫавна пӗлесшӗн-ха эпир. Кукамай ҫам пек туйӑннӑ вӑл. Чӑнах та сӑмах ваклама питех юратса каякан ҫын мар та эп. Тен, ҫавӑнпа. Колхоз председателӗ те колхоз председателӗ тетпӗр. Мана эсӗ нумай чухне, сӑмахран, Максим Горький сӑнлӑ пек туйӑнса каятӑн. Максим Унӑн хӗвелсӗр вырӑсла вӑл «На дне» хайлавӗнче те вылянӑччӗ вӗт-ха ҫапла вӗт? Ҫапла, унта Васька Пепел текен сӑнара вылянӑччӗ. Но ӗнтӗ Васька Пепелне ӑна эпир чӑвашла куҫарман та мӗн сӑнарне, сӑнарӗн ятне ҫавӑнпа ӗнтӗ вырӑслах каламалла пулать. Максим Горький мӗнле ҫырнӑ ҫавӑн пекех. Ҫапла вылянӑччӗ. Спектакль пирки калас пулсассӑн, вӑл спектакль лартнӑ чухне енчен те режиссерпа артистсен хушшинче ҫав пӗр-пӗрне ӑнланни пулсассӑн спектакль питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухать. Яланах. Ӑна ӗнтӗ ҫӗр хут та, пин хут та каланӑ. Раҫҫей телевиденийӗнче те ҫав театр пирки калаҫнӑ чухне ҫавна калаҫҫӗ. Как современник театр. Шӑп ҫавӑнпа тытӑнса тӑрать те. Паянхи кунччен, мӗншӗн тесен вӗсем пӗрле вӗреннӗ, пӗр студи пулнӑ, театр йӗркелесе янӑ, паян кунччен те тытӑнса тӑрать. Халь ӗнтӗ хальхи саманасене пула ӗнтӗ современнике те улшӑннӑ пуль ӗнтӗ. Апла ҫав роле хатӗрленӗ чухне сирӗн режиссерпа питӗ пысӑк ӑнлану пулнӑ тесе ӑнлану пулнӑ тесе калама пуҫларӗ. Вӑл сыпӑка эпир спектаклӗн пӗчӗк сыпӑкне те пулин кӑтартса илме те пултаратпӑр. Пирӗн фонд питӗ пуян-ҫке-ха. Анчах малтан шӑнкӑрав итлесе пӑхар-ха, юрать-и? Тен, тӗрӗс хурав парӗҫ. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, Марина. Ырӑ кун, хӑна. Николай Сергеев. Авланатӑп-и эп, авланатӑп-и мар-и тесе шутлатӑп пӗрремӗш. Ҫук ӗнтӗ, ҫук, ҫук. Авланатӑп, авланатӑп 62 иккӗре ҫынна выляп. Ун чухне ҫамрӑк чухне 62 ҫынна выляма пултарайман. Ҫук, паллах, ҫук. Ҫамрӑк курӑнатӑн пуль. Ку, ку хӑта терӗ-ха, ку тӑхлач пулчӗ. Ҫапла пуль. Хӑна терӗ вӑл, хӑна. хӑна терӗ. Юрать. Тавтапуҫ телеграфҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Театра ытларах ҫӳресессӗн тӗрӗс хуравӗ туххӑмрах килнӗ пулӗччӗ пек туйӑнать мана. Ҫапах та пӗр сыпӑкне пӑхса илер Николай. Пӑхса илер ҫав Хӗвелсӗр спектакль пирки калаҫрӑм пулсан ҫав каласа хӑварасшӑнччӗ. Питӗ ӑнӑҫлӑ спектакль пулса тухнӑччӗ. Астӑватӑп. Пурте каҫса кайсах выляттӑмӑрччӗ. Кам лартнӑ ӑна? Ӑна Валерий Николаевич Яковлев лартнӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Атя пӑхса илер. Питӗ пысӑк ӗҫ. Пӑхса илер апла телеграфҫӑсемпе пӗрле. Пӑхӑр-ха, пӑхӑр. Вилнӗ. Василий. Вӗлернӗ. Василий, старик хайхи кӑннӑ. Кай-ха, чӗн пульницӑна леҫмелле кунта вӗсемпе татӑлӑ. Тахӑшӗ старике пуҫтарӑн тетӗп. Чӑнах-и? Ак тамаша, ну и ну. Хӑяр кунта хӑвӑртрах. Вӗлерчӗҫ. Ман упӑшкана. Ак, кам вӗлерчӗ? Васька вӗлерчӗ. Хам куртӑм, тӑвансем, куртӑм эпӗ. Вася, мӗнле? Полици! Вася, пора. Ну, савӑнатӑн-и? Ху кӗтнӗ пекех пулчӗ. Сана та шаккаса хурас мар-и пӗреххут? Пӗле Вася савӑнус! Курма пӳрнинче чараймӑн! Полици! Амсам шӑхӑр! Василий! Ансара! Ҫыру Васькӑна вӑл вӗлерчӗ. Эпӗ курсах тӑнӑ. Эпӗ хам та курса тӑтӑм. Эпӗ хам та виҫӗ хут тапса илтӗм старике. Нумай кирлӗ ӑна. Чӗн ӑна Вася свидетеле. Мана тӳрре тухасси кирлӗ мар. Манӑн Василисӑна ҫаклатмалла. Вӑл ҫапла пӗтересшӗнччӗ. Вӑл мана упӑшкине вӗлерме хӗтӗртетчӗ. Николай каларӑн ӗнтӗ, режиссерпа пӗр-пӗрне шалтан ӑнланса ӗҫлени питӗ кирлӗ тесе. Ҫав вӑхӑтрах. Пӗрле вылякансем пӗр-пӗрне ӑнланни те питӗ пӗлтерӗшлӗ пуль. Пӗлтерӗшлӗ, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Куҫра ҫиҫӗмле ҫиҫни сана куҫса, улӑштарса ярса, сан килӳнте паян темле кӑмӑл пулсассӑн та урӑхла хавхалантарса ярса выляттарма пултарать пек. Пире куракансене ҫапла туйӑнать. Тӗрӗс, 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 тӗрӗс. Камсемпе, вот аслӑ ӑрурисемпе, сӑмахран, выляни хӑвӑншӑн пысӑк телей. Шел пулин те, ҫав вӗренсе килсессӗнех Виктор Иосифович Родионовпа шутсӑр выляса курас килетчӗ. Ун чухне вылятчӗ-ха вӑл, пушар лаши тухнӑччӗ. Пушар лаши тухнӑ вӑхӑтра пире салтака илсе кайрӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн хӑш-пӗрисем кайманнисем, салтакран тӑрса юлнисем кӑна выляма пултарчӗҫ. Ну, ӗнтӗ калама пултарап, ҫав аслӑраххисенчен Вера Кузьминична пирки калама пултаратӑп. Вера Кузьминичнӑпа килсессӗнех Сентире аса илчӗҫ паҫӑр шӑнкӑравлакансем. Сентире вылянӑччӗ вӑл, Сентир амӑшне вылятчӗ. Ыттисем ӗнтӗ, ыттисем пирки Паянхи кун та аслӑ ӑрурисем юнашар ҫапла вӗт. Пур-ха ӗнтӗ, вылятпӑр пӗрле. Нина Михайловна Яковлева. Нина Михайловна Яковлевӑпа пит нумаях выляман, халь юлашки ҫулсенче вылякалатпӑр. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлени те пӗрле ӗҫлени те ҫапла вӗт пӗлтерӗшлӗ. Ханума Вӑл ханумна вылятчӗ, эп князь. Князе выляттӑмччӗ. Ҫав сӑнара аса илсе хӑварас килет. Куҫ умӗнчех. Куҫ умӗнчех. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те хӑвӑрт кӑна вӗсене итлесе пӑхар. Тен, тӗрӗс хурав. Е ыйту. Итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хуравӗ татах ҫуралчӗ-ха. Председатель тесе каланӑран вӑл Алмазова выляман-ши? Салам пире. Алмазова вылянӑ. Алмазов не каярах вылянӑ. Анчах пӗрремӗш спектакльте-ши вӑл? Вӑл пӗрремӗш спектакль пулман. Эп ӗнтӗ ыйтӑвӗ питӗ ҫӑмӑл пуль тесе шутланӑччӗ. 83-мӗш ҫул Николай тахҫанах пулнӑ вӑл. Эсир сцена ҫине тухнӑранпа 40 ҫул ҫитет вӗт. Маншӑн ӗнер кӑна пулнӑ пек туйӑнать. Вот. Шел, шел, тӗрӗс мар. Шел пулин те тӗрӗс мар. Тӗрӗс мар. Вот, Николай, вӑл ҫапла-ха. Камсемпе выляни пӗлтерӗшлӗ. Залра туллиех халӑх ларнӑ чухне ҫӑмӑллӑн вылянать-ши е сахал ҫын сывламасӑр пӗр сасӑр итлесе ларнӑ чухне? Ну, ӗнтӗ мӗн артист вӑл артист мар, енчен те куракансем ҫук пулсан. Ҫавӑнпа та куракансем артиста тӑваҫҫӗ. Енчен те вара артист та куракансем валли тӑрӑшсарах выляма пуҫлать, шутлама пуҫлать ҫавӑн пирки. Паллах ӗнтӗ, паллах, тулли залпа кӑмӑллӑ выляма, кӑмӑллӑ, паллах. Енчен те виҫ-тӑватӑ ҫын ларать пулсассӑн залра, Паллах, выляма та текстне кӑна каласа тух. Шел пулин те. Идиот Достоевский эсир ӑна лартнӑ ҫапла вӗт. Ҫав спектакльсем пынӑ вӑхӑтра сирӗн залра лӑк тулли халӑх пулнӑ. Ун чухне халӑх ҫӳретчӗ. Ҫӳретчӗ. Пӗр сыпӑкне пӑхса илер-и? Пӑхса илер-ха. Пӑхса илер-ха телеграфҫӑсемпе пӗрле. Ас илмелӗх ҫав ырӑ вӑхӑтсене. Лев Николаевич, хӗресӳ хӑвӑн ҫинчех-и? Хам ҫинчех. Кӑтарт-ха. Пар мана. Мӗн тума? Эп ҫакса ҫӳреп, хамне сана паратӑп. Хӗресене улӑштарасшӑн-и? Мӗнех, эпин эп хаваспах тӑванлашӑпӑр. Эпин эп хаваспах. Эп хаваспах тӑванлашӑпӑр. Ну вот, халь сана та, мана та пӑх. Кил-ха, эп сана ыталаса илем юлашкинчен. Тӗлӗнмелле этем, тӗлӗнмелле этем. Эп санпа мӗншӗн тӑванлашас тенине пӗлетӗн-и? Тур ҫырлах. Мӗн эсӗ? Тур ҫырлах. Тур ҫырлах. Тур ҫырлах. Шӑпа ҫапла килчӗ пулсан, Илех Настасья Филипповнӑна паратӑп. Сана пӳрнӗ пӗр Рогожина! Эх, мӗнешкел артист, мӗнешкел пултаруллӑ сан ентешӳ ҫапла вӗт тӑпри ҫӑмӑл пултӑрах, эпир ӑна ир ҫухатрӑмӑр. Геннадий Арсентьевич. Николай, халь мӗнле спектакльсенче вылятӑн юлашки вӑхӑтра? Эпир ӳкерейменни. Паян телекураҫӑсем театра кайса пӑхма пултаракан спектакльсем хӑшӗсем? Халь, халь ак Тухрӗ спектакль Валерий Карпов лартнӑ, Муренкӑн. Ах, мӑнтарӑн ҫил-тӑман ятлӑ вӑл пирӗн. Вӗрҫӗнӗскер. Вӗрҫӗнӗскер, вӗрҫӗнӗскер. Шутсӑр интереслӗ спектакль. Ҫапла, эп те куртӑм. Камит. Пырса пӑхма сӗнетӗп. Шел пулин те, пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Театра Ҫул такӑрлантӑрччӗ, курӑкпа ан витӗнтӗрччӗ, сӑнарлӑ каласассӑн театр вӑл илем, вӑл пире пурӑнма вӑй парать, хавхалантарать. Тӑваттӑмӗшӗнче вара, нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче эпир Николай Сергеевӑн пултарулӑх каҫӗнче курасшӑн сире. Сывӑ пулӑр. Пурне те хаваспах кӗтетпӗр.